thả vào đi. Xin khalo với em tôi xin khalo. Xin khalo. Xin khalo. Xin khalo. Yes. Nice. Nice. Ani kalai. Ani ahum. Okay. Gì? Làm lại. Aku tuh panas. Yang biru Mayam ngalaw ba hitere? Ngalaw ba hitere? lupa sama dia. Lupa ama di. Uza. Sila ko ni. Aso mbak? Penempan hari. Ano yung Hayda. Patala. Asli. Sang yam lại nakti nakha se pung mukti batinam thangge torni Hoi kam yam. Sijo phedan change batin tangkhai phare ngakhijo ukabi pulap sure hapta amdi konar ni maprum ama phare apa kalau ada orang kalau ada orang apa rồi mà chạy ẩm sang ấy bây giờ chỗ này ở đây đấy nhưng mà đi này xí xúc thì số lượng phẩm gì các sinh gì Loksipat hariwa pam kaksingi awang thangba magiromda leiba patni aina pat oramba hiti lo overloini ni are ko den di kare ari na sakaga sanatanda pam haiba Singziki napom nomda sum nakandani karung padhariba paramari aduda seliba sing poni sing makaiji tagidoini This is Manipuri il ngaprom hara khangna ba si fazana raguna thunga soibung thunga chabu hawi yorama su adagi nawraga sabu su mayang baga met su ana hawa anamagi Manipuri ngani sawi samina Siap nih, siap sudah. Tunggu bintang dan musik, ukabi, namu, bunga, tuhan bi taruh sisang nih.
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯑꯦꯡꯒ꯭ꯂꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯊꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯦꯂꯥ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯡ ꯉꯈꯥ ꯎꯀꯥꯕꯤ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯂꯥ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯉꯥꯁꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯀꯦꯖꯤ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯐꯥꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯁ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯈꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯔ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯒꯨꯗ ꯕꯥꯏ ꯑꯜꯕꯤꯗꯥ Belum, masih apa?